Aloha kākou, welcome. This is uh, E Heluhelu me Kainoa Keanaaina, and this moʻolelo that we're going to be reading today is called Ka Moʻolelo Walohia o Hainakolo. Um, it's in the newspaper called Ka Naʻi Aupuni, Volume 5, Number 81, April 30th of 1908. Ka Moʻolelo Walohia o Hainakolo, Ka Uʻi Pua Ka Makahala o ka Wailele o Hiʻilawe, Mokuna ʻElima. So I'm going to read this my fir- the first time around will be a little slower, and then the second time will be uh, at a more comfortable pace for myself. Here we go. I ka mākaukau ʻana o ka huakaʻi, ua hoʻomaka ka neʻe ʻana o ua huakaʻi aliʻi nei a hōʻea i Maliu. Mai laila aku a hōʻea i Kaipuhaʻa, a piʻi akula i uka o ʻŌhiʻalele, a neʻe akula no ka ua Kīpuʻupuʻu o Waimea. Ia hele ʻana nō hoʻi a ʻōwehewehe kai ao, iho lākou nei i ka pali kapu o Waipiʻo. A ma mua o ka mahiki ʻana aʻe o ka lā ma luna o ka ʻilikai, ua hōʻea akula lākou nei i kauhale. ʻO nā poʻe ʻeʻepa mai ka pō mai, ua nalowale akula lākou mai ka huakaʻi aku, a koe wale ihola nō ka poʻe ola. Ua hōʻea ua hōʻea mua akula ka huakaʻi i kahi o nā aliʻi kūpuna o Lonokaiʻolohia, ʻo ia hoʻi ʻo Hinaaiulunui a me Kua-i-ka-ua-aka mā. A ia wā i olo aʻe ai ka pihe uē a nā kūpuna no ke aliʻi ʻōpio, no nā keiki a me ka lehulehu a pau i hōʻea aku ia ia kakahiaka. ʻOiai hoʻi nā kūpuna e uē ana e uē ana iā Lonokaiʻolohia, ua ʻōlelo akula ʻo Leimakana iā lākou: "Ua lawa ihola kā ʻoukou kūmākena ʻana no ka moʻopuna nei a ʻoukou. E hoʻi loa māua i ʻike mai ai ka makuahine kupunahine o ia nei." ʻO ko Leimakana kū aʻela nō ia i luna, hiʻi aʻela nō i ke keiki, a uhoʻi akula i ko lāua hale me Luʻukia. Ua lohe mua maila nō hoʻi ʻo ia, Luʻukia, i ka leo kūmākena o nā kūpuna, nā mākua, a me ka ʻohana a pau no ke keiki no Lonokaiolohia. No laila, uē helu kūmākena maila ʻo ia a me kona poʻe ʻōhua a pau. Uē helu maila ʻo ia i ke keiki moʻopuna kualua āna. A pēlā nō hoʻi ke ke kāne. Hahau maila ʻo ia i ke mele koʻihonua o Haumea ma kēia uē ʻaoa. A e hoʻopili ana nō hoʻi ʻo ia i ua mele lā iā ia iho. E ō e e ō hoʻi, E ō e Lonokaiʻolohia, ʻO Hiʻa ke aloha i kuʻu piko, ʻO Mokumokuʻāhua ka mānewanewa i kuʻu houpo. ʻO ka houpo hoʻi a Kāne akua i ka lani, ʻO ua wahine haulani o Haumea, ʻO Haumea nui āiwaiwa. I āiwaiwa ua wahine i ke kikikō. Kikikō ana i ke kuakahi, kualua, i ke kuakolu, ʻakolu, ʻahā ke kua. ʻO ke kikō ʻana o ua wahine hele lani nei. E hoʻohaulani ana ʻo Haumea, ʻo ua wahine ʻo Nuʻumealani i hoʻopāhaʻohaʻo iā ia iho i ka momoe o nā keiki. I ke kikō nō i nā moʻopuna, ua kū nō ka ʻapa iā Haumea. He wahine ia noho ʻili poni. No loko o Likalani, No ka ʻaunaki ahi kanaka, No ka momoku o Kukuena, No Kūkū lāua ʻo Weli, No nā kalina ahi kapu ʻelua, I hoʻomau ʻia e ʻĀkea mai ka pō mai, Ākea ai ʻo lalo i mehani. Aniani mai ana ke aloha o ke kama, E Lonokaiolohia ē. Eia au ʻo Luʻukia, ʻo kō makuahine kupuna wahine. ʻO kuʻu hewa e kala mai, e ola au iā Kāne, iā Kū, a me Lono. ʻO kou inoa ia, e ō mai ʻoe. I nei kau ʻana mai nō a ka makuahine, ʻo ka wā ia i uē aʻe ai ke keiki ʻo Lonokaiolohia, me he mea lā e pane aku ana nō ʻo ia i ka kāhea ʻana mai a ka makuahine kupunawahine ona. Holo maila nō hoʻi ʻo ua Luʻukia a mau ka ihu i ke kāne moʻopuna iā Leimakana, ʻapo maila i ke keiki a hiʻi akula. Ma ia wā i uē hāmama hou aʻe ai, a laila, uhau aʻela ʻo ia i ke pule a ke kāne a Leimakana i pule ai ma ka wā āna i ʻōhiʻa e hōʻiliʻili e ʻohi a e hōʻiliʻili ana i nā ʻāpana a pau o ke kama a lāua. ʻO Hao nā kama a hala, Pāpaʻa ke koko i ka lani, Lele ke koko i ka weuweu. Hoʻowale ana ka makuakāne, ʻo Leimakana, i ke koko ula, i ke koko kea, i hilihili i ka pōhaku, I kilikili hau ʻula i ka pua weuweu. Haua ana ka lūauʻi i ua koko ē I loko o ka uku ʻōloʻa, I ka nuʻukia. Kaulia i kūʻai he lani ē. ʻO Lonokaiolohia ē, ua ola, ua ola ʻo Lonokaiolohia, kuʻu ola hoʻi, hoʻōla mai. Pau kēia kau ʻana a Luʻukia, a laila, hahau kou ʻo ia kēia pule. "Eia kō pōpolo lā, e Kāne, he pōpolo hiwa, he pōpolo kea, he pōpolo lau liʻiliʻi, lau manamana, he hua ʻonoʻono mikomiko nāu e Kāne, e Kāne i ka wai ola." ʻAʻole i pau. Okay, so we are going to read this again at a faster tempo. And here we go. I ka mākaukau ʻana o ka huakaʻi, ua hoʻomaka ka neʻe ʻana o ua huakaʻi aliʻi nei a hōʻea i Maliu. Mai laila aku a hōʻea i Kaipuhaʻa, a piʻi akula i uka o ʻŌhiʻalele, a neʻe akula no ka ua Kīpuʻupuʻu o Waimea. Ia hele ʻana nō hoʻi a ʻōwehewehe kai ao, iho lākou nei i ka pali kapu o Waipiʻo. A ma mua o ka mahiki ʻana aʻe o ka lā ma luna o ka ʻilikai, ua hōʻea akula lākou nei i kauhale. ʻO nā poʻe ʻeʻepa mai ka pō mai, ua nalowale akula lākou mai ka huakaʻi aku, a koe wale ihola nō ka poʻe ola. Ua hōʻea mua akula ka huakaʻi i kahi o nā aliʻi kūpuna o Lonokaiolohia, ʻo ia hoʻi ʻo Hinaaiulunui a me Kuaikauaka mā. A i ia wā i olo aʻe ka pihe uē a nā kūpuna no ke aliʻi ʻōpio, no nā keiki a me ka lehulehu a pau i hōʻea aku i ia kakahiaka. ʻOiai hoʻi nā kūpuna e uē ana iā Lonokaiolohia, ua ʻōlelo akula ʻo Leimakana iā lākou, "Ua lawa ihola lā kā ʻoukou kūmākena ʻana no ka moʻopuna nei a ʻoukou. E hoʻi loa māua i ʻike mai ai i ka makuahine kupuna wahine o ia nei." ʻO ko Leimakana kū aʻela nō ia i luna, hiʻi aʻela nō ia i ke keiki, a uhoʻi akula i ko lāua hale me Luʻukia. Ua lohe mua maila nō hoʻi ʻo ia, Luʻukia, i kā. i ka leo kūmākena o nā kūpuna, nā mākua a me ka ʻohana a pau no ke keiki no Lonokaiolohia. No laila, uē helu kūmākena maila ʻo ia a me kona poʻe ʻōhua a pau. Uē helu maila ʻo ia i ke keiki moʻopuna kualoa āna, a pēlā nō hoʻi i ke kāne. Hahau maila ʻo ia i ke mele koʻihonua o Haumea ma kēia uē ʻana, a e hoʻopili ana nō hoʻi ia ua mele lā iā ia iho. Eō, eō hoʻi, eō ē Lonokaiolohia, ʻO hiʻa ke aloha i kuʻu piko. ʻO Mokumokuāhua ka mānewanewa i koʻu houpo. ʻO ka houpo hoʻi o Kāne akua i ka lani. ʻO ua wahine haulani ʻo Haumea. ʻO Haumea nui āiwaiwa. I āiwaiwa ua wahine i ke kikikō. Kikikō ʻana i ke kuakahi, kualua, i ke kuakolu, ʻakolu, ʻahā ke kua. I ke kikō ʻana o ua wahine Helelani nei, e hoʻohaulani ana ʻo Haumea. ʻO ua wahine ʻo Nuʻumealani. I hoʻopāhaʻohaʻo iā ia iho i ka momoe o nā, i nā keiki. I ke kikō nō i nā moʻopuna, ua kū nō ka ʻapa iā Haumea. Ua wahine ʻia nō ʻIliponi no loko o Likalani, no ka ʻaunaki ʻahi kanaka, no ka momoku o Kukuena, no Kuku lāua ʻo Weli, no nā kalina ʻahi kupa kapu ʻelua. I hoʻomau ʻia e Ākea mai ka pō mai. Ākea ai ʻo lalo i mehani, aniani mai ana ke aloha o ke kama, ʻo Lonokaiolohia ē. Eia au, ʻo Luʻukia, ʻo kou makua kupuna wahine. E kuʻu hewa e kala mai, e ola au iā Kāne, iā Kū a me Lono. ʻO kou inoa ia e ō mai ʻoe. I nei kau ʻana mai nō a ka makuahine, ʻo ka wā ia i ʻo ka wā ia i uē aʻe ai ke keiki, ʻo Lonokaiolohia, me he mea lā e pane aku ana nō ʻo ia i ka hea ʻana mai a ka makuahine kupuna wahine ona. Holo maila nō hoʻi ʻo ua Luʻukia a mau ka ihu i ke kāne moʻopuna iā Leimakana. ʻApo maila i ke keiki a hiʻi akula. Ma ia wā i uē hāmama hou aʻe ai, ʻApo maila i ke Ma ia wā i uē hāmama hou aʻe ai. A laila, uhau uhaʻu aʻela hoʻi ka pule a ke kāne, e a ke kāne, a Leimakana i pule ai ma ka wā āna e ʻohi a e hōʻiliʻili ana i ka ʻāpana a pau o ke kama a lāua. ʻO hao nā kama a hala, pāpaʻa ke koko i ka lani, lele ke koko i ka weuweu, hoʻowale ana ka makua kāne ʻo Leimakana i ke koko ʻula i ke koko kea, i hilihili i ka pōhaku, i kilikili hauʻula i ka pua weuweu, hau ana ka lūauʻi i ua koko e i loko o ka ʻahu olo i ka nuʻupia, kaulia i ke kuaihelani e ʻO Lonokaiolohia ē ua ola, ua ola ʻo Lonokaiolohia, kuʻu ola hoʻi, hoʻōla mai. Pau kēia kau ʻana a Luʻukia, a laila, hahau kou ʻo ia kēia pule. I think that's supposed to be hou, but it says kou. Here we go. Eia kou pōpolo lā e Kāne, he pōpolo hiwa, he pōpolo kea, he pōpolo lau liʻiliʻi, lau manamana, he hua onono mikomiko nau e Kāne, e Kāne i ka wai ola. ʻAʻole i pau. So I hope you enjoyed this read. I know it was really fast and very advanced. Um, there's a lot of things that I also have to work on on translating and build my skill of trans translating sentences and vocabs. Um, but I hope you enjoyed it. If you did, please scan the QR code and let me know uh, how we did. And that's another E Heluhelu Me Kainoa. I Aloha.